Txoj kev hlub kev txij nkawm thaum kawg mus ib ke tsis tau, txiav txim siab sib nrauj tso tej me tub me nyuam ua ntsuag ciaj, tsis yog tim los ntawm hais tias koj ua txhaum lossis kuv ua tsis zoo, tab sis qhov teeb meem loj tshaj plaws los ntawm qhov hais tias koj ua txhaum koj tsis kam lees koj lub txim txhaum thiab thov txim. Kuv ua tsis zoo kuv tsis kam lees txais hais tias kuv ua yuam kev thiab txhim kho. Yog li ntawd peb ua lub neej nyob ob tug tib neeg, koj los yog tus zoo tshaj, kuv los yog tus zoo tshaj, tab sis ho mus puab lub neej ua ib ke tsis tau. Yog li ntawd puas yog zoo tiag los yog li cas? Qhov tseeb peb ua tib neeg nyob tsis muaj leej twg yuav zoo 100 percent, tsis muaj leej twg yuav ua yog txhua txhua lub sij hawm, tsis muaj leej twg yuav ua haum lwm tus lub siab tas mus li. Yeej muaj qee zaum uas koj ua txhaum, yeej muaj qee zaum uas koj ua tsis haum lwm tus lub siab. Ib nkawm niam txiv zoo nkaus cov kaus hniav thiab tus nplaig, qee lub sij hawm cov kaus hniav yeej tom raug tus nplaig. Tib yam nkaus, nkawm niam txiv yeej muaj kev sib cav sib ceg, yeej muaj txoj kev uas koj chim rau kuv me ntsis, kuv ho chim rau koj me ntsis, qhov no nws yeej muaj. Tab sis yog peb tsis xav kom peb lub neej mus tsis kawg es sib nrauj ua lub neej tawg tas, qhov thib ib, koj nco ntsoov hais tias yog koj ua txhaum lawm, qhov yooj yim tshaj plaws koj lees hais tias koj ua txhaum rau koj tus txij nkawm lawm, koj ua zoo mus hais rau nws hais tias kuv ua yuam kev lawm, kuv tsis nco qab saib kuv ua qhov no txhaum, ua qhov no tsis zoo lawm, lees koj lub txim txhaum. Kuv ntseeg tau hais tias lawv yeej yuav tsum nkag siab xwb xwb li, vim koj twb tau ua zoo mus hais rau lawv, qheb koj lub siab dawb paug rau lawv paub lawm. Qhov thib ob, yog thaum koj ua txhaum lawm, koj yuav tsum tau kav mus thov txim hais tias koj ua txhaum yam no lawm, koj thov txim rau koj tus txij tus nkawm. Ib txhia tib neeg yus twb ua txhaum lawm los yus saib yus lub meej mom, yus lub hwj chim loj tshaj txoj kev hlub, txoj kev txij nkawm, txoj kev niam txiv thiab yus lub neej lawm, yus tsis kam hais lo lus thov txim. Yus mus hais ub hais no kom yus tus kheej yog tus yog, kom yus tus kheej yog tus zoo. Yus twb txhaum los yus muab hais kom yus yog tus yog, lawv twb yog tus yog los yus muab hais lawv kom lawv yog tus txhaum. Kuv xav hais tias qhov no nws nyuaj tshaj qhov uas koj tus kheej koj hais lo lus hais tias thov txim os koj niam, thov txim os koj txiv, qhov no kuv ua txhaum lawm. Tseem lawv haj tseem npau taws, lawv yws koj los puav los kuv ntseeg tau hais tias tsis ntev lawv lub siab yeej kawg nqeg lawm. Tsis tas li ntawd, qhov thib peb yog qhov tseem ceeb tshaj plaws, koj ua txhaum koj lees koj lub txim txhaum lawm, koj ua txhaum koj thov txim lawm, tab sis yam tseem ceeb tshaj plaws koj yuav tsum tau txhim kho txhob ua txhaum ntxiv lawm. Ib txhia tib neeg ua txhaum tas los ua txhaum thiab, ua txhaum 10 zaug los haj tseem ua txhaum qees. Yog li ntawd yus los tib yam, lawv los tib yam, tib neeg yeej muaj qhov uv, tab sis yeej muaj qhov tias uv tsis tau lawm, vim hais tias ua txhaum tas mus li. Koj ua txhaum ob peb zaug tej zaum koj tsis paub koj tsis faj, tab sis koj ua txhaum 10 tawm zaug 20 zaug ces tej zaum yog koj txhob txwm lawm xwb. Thaum kawg koj tus txij nkawm yuav uv tsis tau, ces thaum ntawd nyias yuav tau mus nyias. Yog li ntawd kuv cia siab hais tias qhov nqe lus no nws yuav pab rau peb los thim xav hais tias yog yus ua txhaum lawm los yus lees yus lub txim txhaum, yus paub mus thov txim yus tus txij tus nkawm, yus paub los txhim kho yus tus kheej kom zoo tshaj qub, txhob ua txhaum lawm. Yog peb ua tau li no, ces peb yuav ua lub neej muaj txoj kev kaj siab, zoo siab tshaj qub, muaj txoj kev sib haum xeeb nrog ntawm peb tus txij tus nkawm, ces ob leeg yuav sib pab mus ua lub neej kom muaj nyiaj vam meej. Kuv thov txhawb siab rau peb txhua leej txhua tus. Ntawm no kuv yog Chij xeem Vaj, qheb lub zeem muag.